Awan nga talaga ti panunotmo, Andres. No awan ti panunotko, makasawaak garud. Pilosopoka nga talaga, Andres. Kuan. Oh, kitaenyo, 14 ti alipuspusko. What? Ay na. Apay? Awan metten ti rabungen. Naunaannak sa met ni Andresen a. Apo, nagadu nga kawayan toy, Andres. Andres, makasidsidaak ti rabung. Puro siak ngarud, baak. Makasidsidaak met ti rabung. Nagadu pay man ngarud saluyot diay balay. Apo? Adu saluyotmo, Andres? Nagimas nga sagpawan ti tinapay a. Wen ngarud, baak. Nagimasnata nga ipakbet daydiayen. Pakbet nga ibagbagam, dinengdeng kunam a. Dinengdeng ba diay? Kunak la ket pinakbet ti lutona diayen. Nabayagka nga agsidsida, dim pay gayam ammo ti lutona diay rabung ken saluyot. Kananay ngarud, diak ngarud ammo, di sika ti nalaingan. Ket wen a, awan met ti an-anayek. Sika, Andres, ania kayatmo? Ania nga kayatko, baak? Kayatmo nga makasida ti dinengdeng? Ket kayatko a, baak. Ta agala rabung. Pagalaanta ngay, naibus met ti rabung diay kawayananmi. Adda ammok nga pagalaanta, Andres. Tino pagalaanta, baak? Dayta kada Lakay Burcio agala, adu pay rabungna. Kanayon ngamin nga sibuganna diay kawayananna. Apay sibsibugan ti kawayanna, baak? Ket wen, dimi ammo, no kanayonmo nga sibugan, adu no agtubo nga rabungna. Kasdiay a, apay nga tattam nangimbaga? Ket nagdamagka ngarud. Madi, ta ngaruden, uray makalata laeng ti tagkaysata. Sige ngarud, intan. Ta ngaruden. Baak, ni Franza diay, oh. Ay wen, naspaktan, Andres. Naunannata man ni Francine. Inta man asekgan, ta untanta man. Di, tan. Yan, di lang met nagibati Lakay Burcio, uray maysa lang a rabungen. Hoy, Franz, ania kayatmo dita? Apay, sikayo, ania ar-aramidenyo toy? Awan, napalabaskami lang. Siguro, agala-alakami ti rabungen. Ta kasata nga aramidmo, Franz? Mangala lang koma, uray maysa lang, Andres. Adda ti inalam? No adda, kagawiden. Hoy, inkan, ta sikami met sumublat. Wen, Franz, ta makasidsidakami ngamin ti pinakbet. What? Pinakbet kunam manen, dinengdeng kunak la ngaruden. Isumo la nga di, baak, basta rabung. Awan ti maalayo, awanto pay ti inalak ne. Apay kasano nga awan naalam, ket kanayonna met nga sibsibugan toy ni Lakay Burcio. Ket diak ammo a, tattayak pay ngarud agsapsapul toy, awan ngarud makitak. Kita-kita ne, nagaduda, agdarakkel pay. Adino, Andres, adda nakitamon? Apay, nagpigsa met pinagkitamon. Ayanna. Kita ne, nagdarakkel pay, nagmutalengkayo nga talagan. Apay, adino ya, Andres? Awan makitkitak. Kita-kita ne, bulegkayon sa, nagaduda, diyo pay makita. Makitami garud no madim itudo, Andres. Ay, apo. Kita-kita ne. What? Napay bulongnan ne. Sitsitan pay ay. Ukis ti sabam, kawayan met agita ibagbagamon. Makan agita, nakasisiit. Murmuriotennaka sa manen, Andres. Ammok nga nabayagkayo nga murioten. What? Ania ba ti rabung? Ket kawayan, Andres. O, di ba? Suma lang. Nagkakaawaykayo talagan, George. Apay, mabalin iluto ata, Andres? Apay, madi ketdi mabalinen? Ay, lima nga aldawmo ipaburok dayta, di ketdi lumutnongan. Ukis ti sabam talaga, natangkenan agita, mabalin ketdin. Ken ni Doming-Doming nga Andres, mabalin amin. Madinakami ipadpada kaniana. Awan nga talaga ti panunotmo, Andres. No awan ti panunotko, makasawaak garud. Pilosopoka nga talaga, Andres. Kuan. Oh, kitanyo, 14 ti alipuspusko. What? Ay, nakitak man. Kumaymaysa met, ayan ay 13. Sumaymaysa nga nabati, intedko ay 13 ken ni baketko. Isu nga nagsairo isuna tatta. Isu met la gayam, ah. Anta ketdi agawiden, Andres, awan met la ti rabong nga maala. Kasano ngarud tatta? Makasitsidaak pay mangngeg ti rabong, ta ilaokko di pinakbit. What? Pinakbit manen, awan la ngarud maalan, nagkulitka. Madim ket katungtongen, Andres, baak. Baka maalianka pay. Ni apay, kasta kayo kaniak. Pare-parehas tayo lang mga muttaleng, ah. Ni apay iramandak, sika lang nga dua. Makasaoka met, Franz, ket nakarkaro pay ti kinamuttalengmo. Yes, Bak. You're right. Maysaka met. Madinak nga kannawan, kannigidak. Madiak nga damdamagen no kannawanka wenno kannigidka, Bak. Adi imbaga ni Andres, no tama met lang adi imbagam. Ket dina met nga lawlawagen, ammok ngarud. Uray lawagek kaniam, Bak, madi met la maawatan. Di sikayo lang nalaingen. Kuan a, Bak, awan met ananayonmo ni Andres. Siak, adda ti ananayok, Franz. Ana? Addan ananayom, Andres? Ana jay? Atoy kami ni imak. Nagsakit, guyodem man. Apay, nanano ta imam, Andres? Natangan, Franz. Guyodem man, bareng maikkat ti sakitna. Intoy, ta guyodek. Sige, guyodem. Ay, nagimasen, George. Punay ni Andres, nagbangsit. 2 bulankan sa man nga madi tummakkel. Ukis ti sabam, nagdugyotka. Makauyawkayo met. Kasla man nababanglo ta uttotyo, pare-parehas tayo man nabangsit uttotna. Sika lang nga, Andres, nagbanglo ti uttotko. Uray kastoy lang ti itsurak. Wen, nabanglo ti uttot ni Franz, Andres. Uttot ti kabalio. Isu pay a, Bak, no umuttot ata ket apay pakuktarna. Makauyawka met, Bak. Kasla nabanglo met ta uttotmo. Ket nabanglo met nga talaga ti uttotko, madi nga padayo. Apay sika, nabanglo uttotmo, Bak? Ket in your dreams, Bak. In your dreams. Exactly, Franz. Uttotna ata kasla bubuoten, kasla kaniana. Apay kasta pinagkitam kaniami, Bak? Franz, isu nga kasta pinagkitana kaniak ta paypayso imbagak. Muttalengkayo nga talaga nga dua. Agala-ala la buelo ta mapan ti uttotkon. Sige, padasem nga umuttot ta ibatidaka ditoy. Pigilam, Bak. Dika lang balayo umuttoten. Awanen, Franz, sika nga ti pilinen ni, rumarin ni. Madikami la mamati kaniam. Sambutenyo, kabutbutotanna. Ukis ti sabam, Bak, nagbangsit ta uttotmo, nakadugdugyotka. Takay man lang rin. Uray naka. Ay, win aya. Bangsit. Oy, Ryan Duck!